ça commence. Attends, vas-y. Allez, ça commence. Donc les gens, moi j'étais planqué là-haut, ici. Alors je sais pas si vous l'avez vu. On échange de place. Moi je vais là-bas maintenant. C'est bon, je vais utiliser mon portable. C'est bon. Il faut que je remplisse les billes. J'aurais vraiment dû prendre le chargeur rapide. Bon les gars, on va commencer une autre troisième partie en attendant qu'on charge.